Ебать, он за. А? Ва алейкум ассалам. Ужас. Дел да ужас. Бехк ма билиш. Йижри вежри эр долуш кучу. Дел диш эр до. Йижри вежри, вежри ма бол эр. Юари эр болуш кучу. Дел диш эр бол. Тха Дала, тха пайхамара, сийлахь волу Мухьаммад пайхамар, Делан салам маршалла хийла, цара боьхамаш дуьйцуш хилча, тха пайхамаран, тха Аллахьан, царна дуьхьал дуьйцуш ду-кх ас иза, сайн юьхь гойтуш. Суна гонах цхьа бусалба стаг вац. Суна гӀо дан вац, суна гӀо дан вац, цхьа а бусалба стаг вац. Суна гонах я нохчий бац, пӀелг санна цхьаъ ву-кх со сой, шаьш я мел йолу будуинаш, язычникаш, Буддан ламаз деш берш, орденан цӀоган кӀел оп олуш берш, ша берш ву шух кхета хьа а буьйлий, вайш со. Шайн ненах стен йоьллаш. Ас никаг дийцина дац царна хӀума. Хазниг аьлларг, хазниг йогӀали, хазниг вогӀу. А, брат. А, ваша. Мичара ву? Один аьлларг, аша хьал ца воккху. Ассаламу алейкум. Хьабина вацу. Амма хьо сан виндетта вахин, сан нана ӀегӀина виндетта, царна хьо со вуьйцуш лелаш ву. ДӀаяккха виндетта таг яц, селан шайн адрес ала, адрес ала ца яхьа. Теггам цхьа яцар уьш, теглим цхьа яцар уьш, педикаш ю. Хел да, юкъ. То Швеция? ХӀа, ваша? Мичара ву бара, а? Пхьармотом я сидел, не говорил, что я из его религии. Я ему говорил: отойди. Не говори про нашего пророка Мухаммада, Аллаха. Йистар кхвали, хьайн дин леладеш дӀае. Виндетта. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Эдре, удеш да, молодаш. Ма вийциш тхан пайхамар Мухьаммад, Делан салам маршалла хийла. Ма вийциш тхан Аллах, Ӏад витиш и Аллах, аша ма шун хӀун дина цу Аллахо, цу пайхамаро хӀун дина шун шайн ненах стийина шу балаш. Уьш Ӏад витиш бохуш хаза дина-кх цаьрца къамел. ВорхӀ баттахь бусулбачу нехан нахана бӀаьргаш хьалахь. Эцу бусулбачу наха, Мухьаммад, ахь царна хӀума хӀунда ца олу, ахь тхуна ваха, ахь даима террористаш буьйцу, ахь царна дуьхьал хӀума хӀунда ца олу, ахь бусулба хилча аьлча. Ас массо бусулба стаге доггара церан дог Ӏаба деш боху ас массо нахана меттана. И сайна тӀе а лоцу и, шайн нанна дойла аьлла, везан Дела, воккхун Дела. Бевдча ца бевдча шайн нанна дойла аьлла, шу мел ву язычник, шу мел ву буддист, шу мел ву атеист ву, Нохчийчуьра дин дохка доьхкина аьлла, шайн нанна дойла-кх аьлла, везан Дела, воккхун Дела. Амин. Им боху ас. ХӀинца, хӀинца шу нанна деттар ду-кх ас. Нах яц. ХӀу тхан нана бусулба ю, тхан нана шай бусулба йиш ю-кх аьлла юьйцу бохуш. ХӀинца боху ас шайн нанна дойла аьлла. Окромя тех пацанов, которые не оскорбляют моего Аллаха и моего пророка, шу Дала иман чу дахкадойла, Дала шуна дог хьадоьлийла, Дала шу бусулба дин чу дахкадойла, сан пайхамар ца вуьйцу аьлла, сан Дела аьлла ца вуьйцу, Дала шу кхета бойла. ХӀара мила ву, хӀара английский мотт Один аьлларг вуй, цо хӀун боху хьажийта вара хьалха ваьккхина. Ца воккхун ас хьо северный, дӀаяьлла кӀегарга ас хьо хьалайоккхуш яц, пидорас ма яра бара, дишни. ДӀаяьлла нахуй, хьала ма яьлла суна. Мухьаммад, хьайн цӀе дӀа а яьккхи бара, хьайн цӀе тилла бара, я ва, хьайн кхин цӀе тилла Иван аьлла дуй, аса Иван аьлла ник дӀалон, проблема яц суна. Суна кхуза хьала ма яьлла кӀегарга. Виндетта эфир, Виндетта телеграм чохь хьо хилла-кх и молла кхойкхуш ерг, моллах кхаьрда а кхаьчча, Аллахах кхаьрда а кхаьчча, валбала, валбала бохуш, хуйнаш дуьйцург хьо хилла-кх цу чохь. Суна кху чу хьала ма яьлла, пидорас бала, хьо бусулба яц, хьайн нанна дераг. Ваша. Да Виндетта цаьрга хуьлуш юй Один аьлла. Один, английский. Один, иза нохчи Дела вац, иза и Дела окхер ву. ХӀара байракх йолу нах бац, кхе скандинавский кхер Дела ву иза. И нохчаш вообще бала ца Ӏалма иметь деш вац иза. Он ничего не имеет с чеченской, нахской культурными ценностями или божествами. Нохчи хила Один бо, хила шу, хила шу. Виндеттин царна мотт хьокхуьг юй. А? Виндеттин царна мотт хьокхуьг яц. Динан мотт хьоькхуш лелаш. Да, да, да. Плюс 32 яздеш кху чохь, шайн Делан дуьхьа бакъ шу нохчий далахь, Делах теша, кху чохь 32 яздеш, плюс 32. Ас бусулбчунах дуккха дац халахетарш дина ас. Со бусулба а ву, бакъала а, Дала мукъалахь. Вац со шух цхьа идеальный бусулба стаг-м вац со. Идеальный бусулба стаг вац со. Ламаз а до ас, марха а кхобу ас. Ну, хьо догӀур дӀа идеальный вац со. Шун тӀе а гӀоьттина, шух цхьа нах хир ю моьттуш, шу цхьа метта бохур бу. Мухьаммад, Мухьаммад. Оправданеш лоьху, ша ладугӀуш ву. Хьо идеальный вац, но бусулба ву-кх, иншаллах. Главное, и ду-кх вай. Дела да ду. Бусулба ву-кх хьо дац, Далла дог дика де ахь дац. Держаться девлла, брат, иштта. И вендетта всё равно кариор йолуш-м шу, лийр йолуш-м шу. Вехар ву, цхьа а вац цо. ХӀинца шайн эфирш латийна, суна боьхамаш дуьйцур ду цара, цхьа туьйранаш лоькхур ду цара, я АллахӀ Дела. Европе дӀа а ван, суна вовшаш Адам бохуш цхьаъ ву, суна вовшаш ваьлча, и боржа вац, и таг вац. Пророк Мухьаммаде дин лардина ша, и дина ша бо, ас бах хьала а ваьлла, и нахьванца ву эца Европехь вуй, и сацунца ца ван база. Уже сун касаться деш вац и бах. Представь, да я? Да. Мухьаммад, вендетта бохуш мер яц, цо ву боху ахьа селхана. И Мухьаммад дуьне дина цӀахь болчарна мотт хьокхуш ву хӀинца. Дуьне дина цӀахь болчарна мотт хьокхуш ву. ЦӀахь болчарна, и цӀахь болчарна тысяча раз реза ву со, Дела да ву со, цу цӀахь болчарна тысяча раз. ХӀара кегӀарчунна ма вац хӀума со реза. ХӀара кегӀарчу вай цӀахь лелийтар ма яцара хьуна далахь, Мухьаммад, иштта хӀокхахь санна кхоьхам боуьйтур бацара хьуна ногӀайго, пидар. Ша цӀа вогӀур ву бах гӀазкхинаш арабах. И ма яц нохчийчу вуьтур йолуш хӀума. ГӀазкхи арабах бах. Терал гӀоле муьйша. Дела! Дела воздора, Дела воздора, бехк ма билла алан, Дела воздора, и гӀазкхи паччахь вац, и ву бохуш верг. И гӀолехь ма ву окху вендетта кху аца хьармател тысяча раз. Дела дой ву-кх. ХӀун дера, хӀун дера, Мухьаммад, и вообще боьха дӀаяьлла ма ю, иблис ма ду и вендетта, и шпага ю. Де иблис ял хуже ву и. Мухьаммад, иштта болу меттиг хаьа. Дела дахь ца хаьа. Европа ю, Европа. Яха, да, нах яцкъаш. Церан ахь ба дуьйцуш хаза дацахь, бехк ма белла. Церан кхахьпан цӀий тӀе бала, церан боьха долу, церан кхахьпан цӀий тӀе куьг а Ӏоьттина, царна тӀера а тоьхна, хьайн сийлахь долу, хьайн куьг мах муха бой ахь? Да, им бадо. Хьайн сийлахь долу нохчийчун хьайн куьйга тӀера дуккхар, хьайн куьйга мах муха бойур бу? ДӀаяьлла хӀума недочеченец, бусулба дин ала луьйш йолу хӀума цхьа тӀера а тоьхна, хьайн оккхул до гӀарчӀ аьлла до, хьайн нохчий турпал даьхна зе муха до ахь? Хьайн сий муха дойур ду ахь? Лерг юха царна тӀера тоха хӀума ма яц иза. Мухьаммад, Мухьаммад, цхьа хаттар дара сан, ладогӀа сан ваша. Цхьанне хӀуманна ойла еш бабуй те, шаьш цӀа бахарна, вовшашна, бусулба, вай нохчашна вовшашна дуьхьа кхетар дах, шаьш дацара цӀа дахча цӀахь вовшашна гур ду-кх вай. Церан дагахь хӀун ду гӀайгӀа? Европехь позитив яккха, шайн угрозаш кхисситина. Пидорасы, я вам никогда не буду угрожать. Я никогда в жизни не буду вам угрожать. То, что вы отошли от религии ислама, это ваше право. Это право любого человека. Быть христианином, быть кем угодно. Но вы не имеете никакого права оскорблять чувства верующего человека оскорблениями, кидаться налево, направо. Вы этого никогда не имели. Но то, что вы сегодня это говорите, я демократическим путём всего лишь отвечаю вам. То есть, ас шуна луш ответ ду иза, и всё. Шун ден деттар, нан деттар, шун хаза ма ет, ас шун ден ду детташ, шун нан ду детташ дерг. Именно шун. Аьшта тхан Дала вуьйцу, аьшта тхан пайхамар вуьйцу, ас шун дуьхьал дуьйцу. Угрожать шун дийр дац. Шун угрожать дича, аьш Дела хӀума кечча дой кехат доккху. Шун позитив яккха бахьана шун дала ца лаьа, шун угроза а йина. Вежарий, угрожать деш царна позитив яккхий, царна охрана вотта, царна бахьана ма лолаш. Ма ло царна бахьана. Кехат даккха бахьана лоьхуш бу уьш. Вендетта вообще позитив яц. Мухьаммад. Я кӀезигнаш тӀелаьцна яц уьш. Мухьаммад, вай бусалба дин тӀе а ца кхуьйсуш дац, вай бусалба дин лелочарна тӀе а ца кхуьйсуш, ша динчуьра аравала лууш валахь, ша кехат дешаш валахь, вайна угрозаш ца кхуьйсуш дац. До церковь чу ван, церковьна кехат даккха гуш ма дуй ца вай, цунна дац. Дела да, ду-кх. Церковь чу вахана, во имя Отца и Сына Христова аьлла, хьуна кехат ду. Вай дин тӀе а ца кхуьйцуш, вайн тӀе а ца кхуьйцуш, сий тӀе а ца кхуьйцуш, дац, ши таттан заккхесна ша динчуьра аравала лууш вуй, церковь чу вай, дац, креститься а дой, дац, кехат хьаэца аравала шуьйна. Массо, любой Европа церковь чу ван, дац, со шу саг ван, ша кехат луш ду кхузахь, дац. На, оккхо цхьаммо ба и хӀу комментарий Ичкери аьлларг. Виндеттай, Маршо радио хьалха бевллаш шаьш Ичкери бу боху цара. Шаьш Нохчийчу Ичкери дӀа а хӀоттур ю боху цара. ГӀазкхи шен мостагӀа хӀуъа боху цара. АллахӀе сий тӀе кхуьйдуш бу уьш. Пайхамар Мухьаммаде сий тӀе кхуьйдуш бу уьш, Делан салам-маршалла хуьлда. Массо а Нохчийчу ламаз деш хенахь, ва ракам гӀуьттуш бу уьш бохуш, вай Далла хьалха ламаз деш волу саг ракам гӀутту боху цара. Молла кхойкхуш хенахь, бохуш, хьо цхьа будда хӀумаш ду цара лелош, хьо цхьа буддисташ санна. ТӀаккха ас санна йолу Ичкери къемат цу Нохчийчу ма йогӀийла боху ас. Юха тӀаккха боху ас, ас санна йолу Ичкери Нохчийчу цкъа а ма йогӀийла. Мел да, брат, белчий бе хур. Афганистане лохкур ду, дӀаяла да кӀегнаш Афганистане. Нохчийчу тха ю, тха вара дайш яьккхина ю иза. Шу кӀегӀаргаш, аьшта тхо лохкур далахь. Бала. Дела, хаза дуьйцу аьшта, дийца, аьшта тхо муха лохку? Афганистан муха лохку? Нохчий берзлой. Хьадуьйла аланч, хьадуьйла аланч, хаза тойла оц, дуьйла дӀадуьйла. Хьала теша, программа хьала теша, компьютерный интеллект хьала те, видеороликаш суьрташ хьаоьшу, тхан суьрташ тӀехь издеваться де, кхин хӀума аш ни хрена дийра дацара. Эхла им бадон. Адам ву яйо, иштта первую очередь ас вуьйцуш волу Адам ва. Кадыров Рамзане церан сурташ тӀе когаш бехкина иштта Ӏаш. Даим эфирехь хуьлуш. Ну да, дац ца гӀеш, дац хӀуман, саган тӀе хӀума кхолла дац, цуьнан чуьра бархӀ ваша ма вевна цара. Дела да. Уьш ца буьйцу вай, и нах ца буьйцу вай, и нах бац вай буьйцуш, вай хӀорш хӀокхарна, хӀокхарна чохь ежо деза. Добровольно каждый нохчий кӀантана тӀехь декхар ду-кх. Мухьаммад, Делла ницкъ боккху ахь, вай до, цӀахь берш иштта дуьйцуш бац шуна кӀентий. ХӀара Делан мостагӀий юьйцуш ду шуна вай хӀокху чохь. Всё, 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 кхийтина, кхийтина. Со просто накъост элча ответ луш вара цунна, къинтӀера довлу. Окей, да, чисто. ХӀорш бац, угрожать вай царна дан дезаш дац, вай царна угрожать дича царна кехат хуьлу, вежарий, шуна цхьа хуьлу кхета, они как сторона. Пострадавший. Желают, они возжелают этого, вайгара уьш дӀакхаьчча бу. Вай царна и хӀума ала дезаш дац. Просто чу ден тохийша царна, ден тоху, нанна тоху царна. Со царна дезам ду, царна дӀа чу тохийша, и всё, просто чисто опустить еш хӀума шу уьш, и всё. Церан накъостий кхин цул тӀаьхьа цхьа а нохчи вуьсур а вац хьуна. Церан накъостий муьлш хир бу хаьа? Шайн жиӀол сионистчий, муьлш хир бу, грузи, окей, гонахь шайн нохчи мел воцург хир ву церан, но нохчи-м хир бац, Дала мукъ лахь. На, брат. Буддисташ хир бу-кх, муьлш хир бу церан. Хир бу, Буддан ламаз деш берш. Бая, бежна тичиш туьйлуш. КӀел корта а буьлуш, короче. Корта а буьлуш, короче. О, великий Будда бохуш. Тебя я восхваляю, бохуш, короче, шайн. Аузу биллах. Бая. Да, да, да. Вендетта дукха дийцира, дукха боьхамаш дийцира, Аллахьан. Дукха боьхамаш дийцира, пайхамаран. ХӀинца хьайн чу детта долича, хазахетий хьуна, Вендетта, Дела эхь хьуна хьайн ненах сте. Дела эхь хьуна хьайн ненах сте. Стага боьрш йоцу-м. Официально хьайн да Нохчийчу Ӏаш боху, хьайн дас дин дитина, хьан дас и дин лела а дийр дац, хьан да эцу динах дӀакъаьстина болуш. Хьан да ю-кх хьо йолу пидорас. Дела да, имба до. Хьан да ю-кх, хьан да пидорас ца хилахь, хьо хир а яцара пидорас. Мичара ваьлча цуьнан да лоцур ву-кх вай. Мухьаммад, и Вендетто нанас ца вина ма вац цунна, Вендетто, цунна дас винчух тера ечу ву со. Вочун тера ду. О, великий Вендетта бохуш. И дац, и цуьнан хилла мама дац хьуна. Дера Далла шуна шайн, бара дениг дера Далла, а? Bon appétit, bro. Bon appétit. Борз аьлларг хьо хьалаваьккхина Финляндера вай. Мухьаммад, дерриг хилла, молодец, ассаламу алайкум. Ва алайкум. Алла дика хета суна, хьо чӀогӀа дац. Алла реза хилла. Массарна хила Алла. Дика бусулба ваша ву, молодец, валлахӀи. Дела, иман долуш вац со, ну, сайн Аллахьана пайхамар. Хьо сан со ву, сайн ламаз до, сайн марха кхобу, ваьш цхьатера ву-кх. А, мила ву, северный вац, оху чохь цхьаъ ву шун бата, Мухьаммад ю цуьнан цӀе, дишни ву иза. Пайхамар Мухьаммадан буьйхамаш дуьйцуш волу стага царний, цу стаге эфирехь, Телеграм чохь, селхана суна запись представить де. Представить де, ша мол кхойкхуш ву бохуш. Бохуш. Представить де, Аллах Далла ламазан кхайкхош волу мол вуй хьан гурго бохуш бу бусулба нах. Хьайн цӀе Мухьаммад дӀа а яьккхи бан, хьайн цӀе бан, Иван тилла, пидорас. Мухьаммад, дерриг хилла, алита, Мухьаммад. ХӀара Мухьаммада иштта нийсо бовр бацар те, цхьа бахьанаш лелош гина суна хӀара, бахьанаш лелош. Просто вай цхьаверг ца кхетара хьо. ХӀинца тӀаьхьа кхиа вай, полный, да? Валла, дӀадуьйцучу ла ца дугӀу цара, вообще кхеташ бац уьш. Ца гӀуллакх дахьара цара. Шайн гӀовш тӀе а бан, шайн гӀовш проблемаш къастехьара цара, дин тӀе ца кхеташ, дино хӀун дина те цара, ца кхета со. Шайн дин лелачо дин леладо. Цхьа, валла, ац суна. Цхьа лелочун тӀаьхьа кхуьуш дац. Реза хило. Сайфулла, Акаев, Рустамбек, хьо ма ву Германехь? Хьан Германехь хьуна юха а шуна северный Мухьаммад вуй шишанаш лехьош верг, ша бусулба ву бохуш. И вон пайхамар Мухьаммадан сий тӀе кхуьйцуш, ша мол кхойкхуш ву бохуш, бохуш, хӀумаш леладеш, къамел дина цо. Кхо мир хӀунда ца баьтта ахь цунна? Соьца девнаш ца дохуш, Сайфулла, эцна а вастам баьтта кхо мир, соьца ма да девнаш. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Со велира эцу Германехь, шайн ден дакъе вотур вара хьуна и ваза. Цара хӀума дан ца деза, вежарий, просто тӀера хача яьккхина, кхо мира а тоьхна, ша лахьош долу шишка эга а доьллина, дӀавахийта веза. Бе, эца Вендеттас ала ма аьлла. Делан дуьхьа аьлла, эца Вендеттас. Дика яра хьуна, Мухьаммад, тем законно. Ша шишнаш дагӀишина арадахь ду аьлла. Мухьаммад, дӀавай а со, цунна дӀавай а ца. Мила дӀавай? Со дӀавай а. А, со, со, со. А? Да. Новкъа воцу. Царна хӀума дан дезаш ма дац, кӀентий, просто шишка эга а доьллина, да, снеш суфта а даьккхина, короче, Ӏадбит беза, короче. Вендеттас аьлла-кх ша шишнаш тӀахийшина арадахь ду аьлла. Мухьаммад, цхьамма дагадеъна яра со, бехк ма беллушний. Цхьамма бах, лаза ма веллушний, таӀа вай витлуш бах со. Иштта бах, хьала, ваху. Иштта пхьармаца ваху. Ас хӀун дагадеъна хаьа шуна, кӀентий? ТӀехьара байракх дӀа а яьккхина, доккха сурт хӀоттийна, Один вац церан, бага доьллина шиша а долуш, Асхьаб Бурсагов сурт дӀа а тоьхна, пхьармаца. Аллах, хӀара дика хир дара, Мухьаммад. Цо цхьа суьрташ дӀадаьттара, иштта Одина меттан, короче, Асхьаб Бурсагови, Эвтара Пап Ӏурум бац иза, мел бо цхьа юмористчи суьрташ дӀа а тоьхна, ши мехк нарисовать дина, короче, пхьармаца цӀе меттан, мила муха эр дара? Бут вуй иза, пхьажмат аьлла, цхьа цӀе а тиллина, короче, да, во имя Христово бохуш. Чисто пароди, карт дуй церан. Пароди ю-кх, демократия разрешает. Законом это нет никакой нарушения, это демократия. Американский флаг йиллинарг хьо вуй, хьо Вендетта боху, гандон юй хаьа шена, петух. Йола хьан нен де. Амин, без поворота. Дин тӀетта хьан нана цӀе турси йоьху, кечъелла ю боху, бикини йоьху. Дера бах. Молланаш да бу, шайн болх бер бу дин хьоьхуш нахана юкъа, иншааллахӀ, цара шайн болх бер бу, уьш дин хьоьхуш, оха цаьрга ладугӀур ду. Оха шун чисто тӀера дӀалур ду Дала мукъалахь, Дала эвлаяъ шун мукъалахь, шун тӀера дӀадала дац, долуш ду тхо. Шайн шишнаш тӀе кхидӀа хийша хуьйш, Ӏайш кхидӀа ала ма да. Доккха хӀума дац, представь де, позитив бахьана долуш, кехат бахьана долуш, Дела муха вухь куру. Борж яц, нах яц, кхана. Дела муха вухь куру, позитив. Дера де, хьайн нанна дера де, американский флаг ерг. Цо язъеш долу хӀумаш хьажа, Мухьаммад. Дера де, хьайн нанна. Ас дӀа удалить до. Яло американский флаг ерг. Яло, хьайн Трамп, Дональд Трамп пацани дӀавуьжу. А, Дональдан хьокхуш ма вай ба. Шайн флаг а тухуьйтуш, дац? Охиш ворона шишан тӀола. О меттахь ву Хьасан аьлларг вац, Дала дог дика дойла цунна, бусалба ваша вуй, вай нохчи ваша ву, нохчи борз Хьасан вай ваша бусалба. Цу Хьасанца дешан тӀехь лаца а лаьцна, ша волчу шен метта вахай къамел дойтуш, цуьнга а, окхунга а. Юкъ микрофон дӀа а ца йоьчу, кхунга а дӀа а ца йоьчу, къамел дойтуш, окхо шен метта ваха а вина иза. Ну, английский мотт буьйцург хӀара хӀун дуьйцу ву? Экхий рот халдуй. Путин, ша Дональде ваша хӀу бах, шу Путине хӀун неӀ динарг ду боху, короче. ДӀаяла, Дела, Дональд. Хьо Дональде ваша ву бах. Шу Эпштейн, шу аьлла, зина деш. Шу Эпштейна царна ма ду шу тӀаьхьа. Эпштейна царна менги тӀе дӀа а дуьйш, кегий иштта кхо шо кхаьчна долу зуда бераш хьийзадеш, шу западный мел йолу хӀуманаш, кегий бераш хьийзадина. Шу Дональд. Дела да, иза цул тӀаьхьа уьш баа а бууш, уьш бага а беш. Шу юкъа законна бачӀа бази. Шу юкъа законна бачӀа бази. Аш юьйча бази Афганистанехь лелош долу боьха Ӏадат, и бусалба динехь дац цунна. Пхьармато ша сан эфирехь ас цуьнга аьллачу хенахь, Къуръан чохь мичахь яздина ду, бер насиловать де, или мичахь яздина ду Къуръан чохь голубой хила, мичахь Къуръан чу яздина ду, бачӀи бази е аьлла, кӀенташ вовшахлахь сакъера деза аьлла. Цхьана меттехь Къуръан чу яздина дац иза аьлла. Алла, Далла хилар, еш хӀумаш. Къуръан чохь цхьана метте дац сакъа яздина. Адамо боьхалш, адамаш боьхалш лелош хилча, и боьхалла Къуръанаца йогӀуш ма яц. Къуръано ма ца боху боьхамаш леладе. Шайн ненах стийна шу баларш. Шайн ненах стийна баларш. Хьо цхьа бӀаьрг бан ИбрахӀим вац, хьо венехь вахе, маршо радио ю, свободный демократия ю, тхо бусалба дин ю, тхо нийсо еш ду, цундела бусалба нах хьала дуьйла тхо дистхила болуш, бусалба тӀе хьала ма ваьлла, унизить вай, ваха ма вохкхачиза, и цхьа бӀаьрг болу ИбрахӀим. ШолгӀа бӀаьрга тӀен тоьхна, важа дӀа олур бу хьан, ИбрахӀим, кест. И цхьа а буй те, ма цо иштта дӀакъевлина. Бочон, тера ду Нохчийчу ша тӀом бина бохуш, юьйла лела шу иза. Ла шиш ва. Ша жамаӀатехь хила боху цо. Ша жамаӀатехь хила боху. ДӀаяла хьо жамаӀатехь, мичахь хила? Мамад вара йо. Дера ву-кх, да, мулахь. Цхьаберш бац, цхьаберш нохчийчу тӀом бина болу. Вай вежарий буй, вай цхьаберш нохчий белларш. Да. Вай цхьаберш дӀабахана болу, Германи аракхийсина болу нах буй. Вай нохчийчарна дуьхьал тӀом беш лелла бу-кх уьш. Массарна блок хӀунда еттахь, цара Делан боьхамаш дуьйцуш, дӀа блок туху ас. Борш боцу нахана блок туху иштта. Знаешь, знаешь, глупая, да, что ждёт нас впереди, Бог? Жестокая дыра. Делахь суна Ичкери ма ца е. Голубой ИбрахӀим, ИбрахӀим ву-кх ша, Голубой Ичкери хӀоттор ю бохуш Нохчийчохь. Именно и вендетта ву-кх Ичкерица. Именно и вендетта ву-кх. Именно и вендетта ву-кх, да? Нохчийчуьра бусалба дин дӀа а даьккхина, маьждигаш лелха а лелхийтина, нохчий а хӀоттийна, мело жуьгти хьан чу а валош, гуьржи хьан чу а балош, мело китайцаш чу а валош, нохчийн наношна тӀом лелхийтар бу шаьш, нохчаш ассимиляци ян еза бах кхечу къаьмнашца, керста нахе маре бала беза бах дуккха йоӀарий. Ненах стен ваьллаш, везан Дела, воккхун Дела, шайн Ӏалашо царна. Нохчийчоь. Им дайаннаг дара церан, Мухьаммад. Да. Нохчийчоь бусалбанийн латта ду, Дала мукъалахь, бусалба нах бу цу латтахь. Цу латта буха баханарш бусалба кӀентий, йоӀарий бу. Цу латта бухе дӀагӀур берш бусалба нах бу. Бухахь буьйсур берш бусалба бу. Уьш дӀабевлча кхин а бухахь буьйсур берш а бусалба нах бу, иншаллахӀ. КӀега-Ӏуьрг дара шу, вендетта, хьармат, шу антитеррорш, шу кӀега-Ӏуьрг дара Нохчийчоь, атеист мел хир балахь, атеист Нохчийчохь хир бац. Не будет никогда, никогда в жизни чеченская земля, наша мать, никогда не увидит атеиста над собой.